Okay. Then you give us the blessing, Dominus in corde tuum. Ubi Domine benedicere. A Domino sit in corde tuum, et in labis tuis, ut digne competente annuntium evangelium suum. Filii et Spiritus Sancti, Amen. Thank you.
Noster. Et ne nos inducas in tentatione. Sed libera nos from malo. Tu mandasti mandata tua, Domine. Custodiere nimis. Tu lavasti paedes discipulorum tuorum. Apere manum tuarum, ne disvigias. Domine, exaudirationem mea. Eclama meas a te veni. Dominus vobiscum. Ecum spiritu tuum. Oremus. Adesto, Domine, quaesumus, officio servitutis nostre, et quia tu discipulis tuis paedes lavare dignatus es, ne despicias opera manuum tuarum, quae nobis retinenda mandasti, ut sicut hic nobis, et a nobis exteriora abluunter inquinamenta, sic a te omnium nostrum interiora laventur peccata, quod ipse prestare dinieris, qui vivis et regnas Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Mm-hmm.